إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь вай Ӏамал-Ӏибадатах вайн уггаре хьалха хьесап дина дерг, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгал ма даккхара, иза вай ламаз ду. АллахӀ Дала вайна фард дина тӀедиллина хила долуш долу вай фард ламазаш уггаре хьалха вайх жоп доьхур долуш ду. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна цуьнан тӀаккха хьесап дечу хенахь оцу ламазах, цуьнан ламаз кхочуш хиллехь, кхочуш хиллехь, цуьнан дисина долуш долу Ӏамал-Ӏибадат Дала къобалдийр ду цуьнан. Амма цуьнан и ламаз кхочуш ца хиллехь, дуьнен чохь дан ма-деззара ца дина цо, вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза, ламазехь болуш болу эшамаш. Нагахь санна цуьнан ламаз къобал ца дахь, дисина долу Ӏибадаташ къобалдийр дац цуьнга аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта чӀогӀа коьрта бохам бу, коьрта Ӏибадат ду и ламаз, иза мух-мухо а да, мух-мухо а лело, шен луъ-луъучу хенахь дӀаса а тоьттуш, ткъа сиха деш, ма-тов лело йиш йолчу, чӀогӀа леррина лардан дезаш, леррина лело дезаш Ӏибадат ду иза. И вайна хӀинца тӀаьхьа билгалдер ду вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين». Шайн ламазаш, уьш ларделаш шай-шай хенна, кхочуш аша уьш дарца. Юккъера ламаз, иштта къаьстина ларделаш аьлла, хьакъастийна малхбуза ламаз. АллахӀана дӀахӀитталаш боху, шен дуьхьал дӀахӀитталаш, шен муьтӀахь долуш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, и ламазаш чӀогӀа лардан дезаш ду уьш. Ламазаш шай-шай хенна дарца, дан ма-деззара дарца, и ламазаш ларделаш. «وأقيموها وداوموا عليها». Уьш даиманна дӀа ца хоуьйтуш, шай-шай хенна деш, уьш дуьтуш, ца дуьтуш, и ламазаш ларделаш. Цуьнан хьакъаш дӀалолаш, кхачам боллуш. «حافظوا على الصلاة», ламазаш ларделаш, «فإنها تنهى عن الفحشاء والمنكر». И ламаз ахь дан ма-деззара ахь дахь, Дела реза воцу хила долуш долу массо а вон хӀума цу хьоьга дӀадоккхур ду хьуна. «حافظوا على الصلاة», и ламаз ларделахь, «فإنها صلة بين العبد وبين ربه», бакъдолуш, и ламаз деш волчунний цуьнан Далла юкъаметтиг ю хьуна и ламаз. «فإن المصلي», бакъдолуш, и ламаз деш верг дӀахӀоьттина ма ву, сийлахьволчу АллахӀана хьалха дӀахӀоьттина иза. «يناجي ربه», шен Делаца къамел деш ма ву иза, «بكلامه», шен къамелций, «وذكره», шен зикарций, «ودعائه», цига деш долу доӀанашций, цигахь ша хьеставаларций, цигахь ша деш хила долуш долу сужудашций а, рукуӀашций а, шен Деле къамел деш, шен Далла къамел деш, цуьнан хьалха дӀахӀоьттина ма ву иза. Ламазаш ларделаш, бусалба вежарий, «فإنها تكفير لسيئاتكم», бакъдолуш, шуьгара дуьйлуш хила долуш долу цхьадолу къинош шуна тӀера дӀадохуш, иштта шу къинош цӀандеш деза Ӏибадат ду шуна иза. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الصلوات الخمس», ахьа дан ма-деззара ахьа деш хила долуш долу, дийнахь деш долу и фард пхиъ ламаз, иза уьш ду хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна юккъехь хила йолуш йолу хенашкахь, хӀокху ламазера, вукху ламазера юккъехь йолуш йолу хенашкахь хьоьгара дийлина долуш долу къинош хьуна тӀера дӀаойбуш, и къинош дӀадохуш ду хьуна и ламаз боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ما اجتنبت الكبائر», даккхий къиношех хьо ларвелчхьана. И даккхий къиношех хьо ларвелчхьана, хьоьгара дийна хила долуш долу кегий къинош, делкъа ламаз дина, малхбуза ламаз дале, эцу юккъехь хьоьгара даьлла хила долуш долу кегий къинош, юха малхбуза ламаз дичи, цо и къа дӀадоккхуш ду хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма боккха Делан къинхетам бу иза, ма беркате ду и ламаз. «حافظوا على الصلوات», и ламазаш ларделаш боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فإن من حافظ على الصلوات الخمس», баккъала а, и пхи фард ламаз дан ма деззара деш, и пхи фард ламаз лардеш хилларг мила валахь, ركوعهن, цигахь деш долу рукуӀаш, وسجودهن, цигахь деш долу сужудаш, ومواقيتهن, хӀоранна шен-шен хан цо ларъеш, нагахь санна, оцу ламазаш тӀехь церан хьакъаш цо дӀалахь боху. وعلم أنهن حق من عند الله, Делера хьакъ ду иза, Делан хьакъ ду иза, Дала фарз дина хьайна тӀедиллина дуй хууш, нагахь санна иштта и ламазаш ахь лардахь, دخل الجنة, ялсаманин чу гӀур ву хьуна боху Элчано, صلى الله عليه وسلم. لا تضيعوا الصلاة, и ламазаш зе ма дайалаш. فتكونوا, тӀаккха шу хир ду шуна уьш зе дайахь аша, ممن قال الله تعالى في حقهم, шайн хьакъехь АллахӀ Дала аьллачарах хир ду шуна шу, и ламазаш уьш Ӏаддитахь, оцу ламазан тӀехь ледарло яхь. ХӀун аьллера ламазаш ца деш болчара, ламазан хьакъаш кхачам боллуш, дӀа ца луш болчеран хьакъехь Дала хӀун боху? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху тӀаккха: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. И пайхамараш дӀабевлира. И пайхамараш дӀабевллачул тӀаьхьа цара тӀаьхьаеара, гӀо тӀаьхьаеара боху Дала. ГӀо тӀаьхьаеара. ХӀун ду, стенца гӀо хилла уьш? Хьовсийша, Дала хьахийна ши хӀума ду цигахь. Хьалхарниг хӀун ду? أضاعوا الصلاة, ламазан хьакъаш кхочуш ца дира цара. Ламаз зе дайира цара. ШолгӀаниг хӀун ду? اتبعوا الشهوات, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а безира уьш боху. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай тӀаккха. Пайхамараш дӀабевллачул тӀаьхьа, и тӀаьхьаеана хилла шу гӀо тӀаьхье иза дер ю, и ламазаш кхачам боллуш ца деш берш, и ламазаш ца деш хила болуш болу нах, и ламазан шен хенаш лар ца еш хила болуш болу нах. И цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, я ламазаш дерриге Ӏаддитар ду хьуна, я цуьнан цхьадолу бехкамаш, я цуьнан арканаш ахь лар ца яр ду хьуна, я цуьнан хенаш ахь лар ца яр ду хьуна. Уьш цундела Ӏеламнаха боху, и ламаз оцу аятангахь أضاعوا الصلاة, и ламаз зе дайира цара аьлча, цунах лууш долчун маьӀнаш хьадаьхна Ӏеламнаха боху тӀаккха. Цхьаболу Ӏеламнаха боху цунах лууш дерг ламаз шен хенан тӀаьхьатеттар ду боху. Хьовсийша, бусалба вежарий, хаьлла хан ма хиллинехь, дийр дара иза, дийр дара иза, тӀаьхьо дийр дара иза бохуш, и хенашна тӀаьхьатеттар иза ду аьлла цигахь лууш дерг. Цхьаболу Ӏеламнаха боху, جحد وجوبها, и ваджиб хилар цуьнан инкарло яр ду боху. Цхьаболчара боху, хьовсалаш, бусалба вежарий, жамаӀатехь ца дар ду цигахь лууш дерг аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. ЖамаӀатехь ца дар ду, цуьнан хьакъаш кхочуш ца дар, и ламаз зе дайар лууш долчун маьӀна, и ламаз ахь жамаӀатехь ца дар ду аьлла. Тахана жамаӀатехь ца до, ша чохь волчу хенахь, шена тӀаьхьахӀотту шен чохь доьзалхо валахь, я шен чунна тӀаьхьахӀотту шен хӀусамнана елахь, ван веза ша-ша дӀахӀуьтту, ша-ша ламазаш дукха болча. Ма де, хьайна тӀехь милла хӀотта вай, тӀехь цхьаъ хӀотта а вай, жамаӀатехь де, хьан маьждиге вахь гуттар а дика ду хьуна иза. Маьждиге ван ца нисделлехь, жамаӀатехь дан дезаш ду и ламаз. Цундела цхьаболчу Ӏеламнаха и жамаӀатехь ца дар, иза и ламаз зе дайар ду аьлла, цуьнан маьӀна даьккхина. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, маьждигаш дӀакъовлуш, нах маьждиге ца битар ду цига лууш дерг аьлла, уьш дуккха а Ӏеламнаха къамелаш охьадалош, дерриге а и дешнаш цхьана хӀуманна кӀел догӀу иза. Иза хӀун ду хьуна аьлча, и ламазан муьлххачу агӀо бина эшам бар ду цигахь лууш дерг аьлла. И дерриге маьӀна ша дерриге шен юкъадогӀуш ду аьлла. Цундела, бусалба вежарий, хӀораммо ойла е еза тахана шен ламазангахь, ша мила ву те, ша хӀун деш ву те, ламазан хьакъаш дӀалуш вуй те ша, рукуъ кхачам боллуш деш вуй те ша, сужуд кхачам боллуш деш вуй те ша, ламаза дӀахӀуттучу хенахь, Делах кхерарца дӀахӀуттуш вуй те ша, وقوموا لله قانتين, АллахӀ Дала шена хьалха дӀахӀуттучу хенахь, гуттар шена хьалха хьасталой, шена муьтӀахь хилий, шена тӀеверза дӀахӀотта ма аьллера. Цундела хьажа веза хӀора ву а шен ламазан бакъдолуш, и ламаз хьоьгара къобал хиллачу бен, хьан дисина долуш долу Ӏамал-Ӏибадат а хьоьгара къобал хир долуш дац хьуна. Хьалхарниг ламаз, أضاعوا الصلاة аьлча, цуьнан маьӀнах кхийтира вай. Ламаз зе дайар аьлча, цхьаболчара жамаӀатехь ца дар ду, цхьаболчара хенаш тӀехь теттар ду, цхьаболчара ца, и ламаз ца деш верг-м хьехош вац. И ламаз ца деш верг хьехош вац шуна, цуьнан боху моццул гена баьлла тӀаккха, бусалба вежарий. Ма дукха бу вай ламаз ца деш. Хийла, ламаз ца деш волу стаг дӀавуллу вай. Ламаз ца деш. Марха а ца кхобуш, хийла стаг дӀавуллу вай. Боккха боху бу иза. ШолгӀа сипат хӀун ду цигахь? اتبعوا الشهوات. Хьовсалаш, эццахь цигахь Ӏеламнаха хьадаьхна долуш долу маьӀнаш. Ламазаш зе дайира цара, хӀинца вай хьадаьхна хила долуш долу дерриге маьӀнаш санна, дагалаца хьайна иза. Юха шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а безира уьш аьлла, цига лууш дерг. Цу юкъадогӀур ду хьуна, хӀора адамо, адаман дезаш хила долуш долу хӀума, и ламаз дарх хан тӀекхаьчна а йолуш, и ламаз дан дезаш а долуш, и шена дезаш хила долуш долу мес ламазел хьалха даьккхар, ша дерриге а хӀума эцу юкъа догӀур ду хьуна. Бен яц хьуна, мегаш дерг хуьлийла иза, ца мегаш дерг хуьлийла иза, я ца деш дика хетарг хуьлийла иза, дерриге а белхаш, юуш волийла хьо, молуш хуьлийла хьо, иза хьалха даьккхи ахь хьайн ламазел, я ловш ву хьо, ламаз хан тӀекхаьчна, я цхьана хӀуманехь ловш ву хьо, ламаз хан тӀекхаьчнах. Я кхин бош болу белхаш беш ву хьо, я хьайн накъосташца цхьаьна дазваьлла, хабарш дуьйцуш Ӏаш ву хьо, ламаз хан хилла, حي على الصلاة، حي على الفلاح боху хьо, Ӏаш ву хьо. Иза хьан дегӀан ламазан хьо тӀаьхьавазар ду хьуна. أو تنزه في بستانه, я ламазан хан хилла а йолуш хьайн боьшахула волавелла лелаш ву хьо. أو عمارة عقاره, я хьан керта ковнехь цхьацца гӀуллакхаш деш ву хьо. أو سعي في تجارته, я хьан йохк-эсал лелош ву хьо, ламаз хан хилла а йолуш, хьайн бохк Ӏад гучу вац. И ша дерриге а, и ламазе а дайина, юха шен дегӀан ламазан тӀаьхьавазар ду аьлла Ӏеламчу наха. Муха хета шуна, бусалба вежарий, тӀаккха? Тахана حي على الصلاة، حي على الفلاح бохучу хенахь, машенаш санна чучча машенаш теттина Ӏаш, эццехь, догахь, и нах маьждиг чу хьа ца богӀуш, я шайн жамаӀат ламазашна ца готта бац уьш, я цхьанхьа бахана йистах бевлла хабарш дуьйцуш Ӏа уьш ламазе хьа ца богӀуш, я ламаз дан ца готта бац уьш, вай дуй те аьлча дуьйцуш ша? Суна ма, бусалба вежарий, вай хьакхалуш хета и дукхах долуш долу къамелаш. Ламаза зе дайина, ламазе хьакъаш дӀа ца делла вай. Ламаз дан ма-деззара деш дац вай церан хенаш, ларъеш дац вай, церан бехкамаш лардеш дац вай. Сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. И дерриге къамел, оцуьнан ахь дика ойла йича хенахь, цигахь лаьаш дерг хӀун ду, хила дезарг хӀун ду аьлча, азан динчу хенахь, Ӏаьрбойн пачхьалкхашкахь, цхьайолу пачхьалкхашкахь вайн гинарг ду иза, ламаз хан тӀекхаьчча хенахь, базарш тӀе хӀуманаш тосий, шайн охьаюхкуш хила йолуш йолу базарш Ӏаддитина, уллехь стаг воцуш, ламазе дӀабахана хир бара хьуна и нах. Ерриге машенаш севцаш хир яра хьуна, наггег йоцург, ша верриге а тӀехь чу вахана, маьждиг чу вахана, жамаӀат деш хир вара. Массо а хӀума ламаз хан тӀекхаьчча сецна хуьлуш дара церан. Аллаху акбар, хьовса уьш. Уьш бу эцу ламазе хьакъ дӀалуш. Вайн элча волчу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хилла шуна иза, бусалба вежарий, асхьабаш болчарна иштта хилла шуна иза. حي على الصلاة، حي على الفلاح аьллачу хенахь, массо а хӀума соцуш хилла церан. Массо а хӀума соцуш хилла церан, бусалба вежарий, хӀунда аьлча ламазел коьрта цхьа а хӀума доцун дела, шайн АллахӀна хьалха дӀахӀиттарел а, цул а дукха деза санна цхьа а хӀума доцун дела. Массо а хӀума сацара церан. Тахана вай я азан дечу хенахь, я азане ладугӀуш дац вай, я азан дечу хенахь, я маьждиге дан хӀумма са готта а дац вай, я ламаз хан хилла-кх вайна аьлла, вай белхаш Ӏадбита хӀумма са готта дац вай, муххале а, и ламаз дечу замангахь гӀовгӀа дӀаса а оьхуш адам, Ӏалам соцуш да дац вай. Ламазан бала бац, дийр дара иза бохуш ву. Вай эцу ламазе хьакъаш, бусалба вежарий, дӀалуш дац шуна, дӀалуш берш кӀезиг бу шуна вайн юкъахь. Ойла е, ладогӀе, Ӏад ма Ӏе, ойла е, хьайн хьал хийца хьажа, бакъдолуш, АллахӀ Дала хьан хьал хуьйцур дац хьуна, дикачуьнга хьо и хьайн хьал хийца хьажжалца. Иштта и ламазаш зе а дойуш, вай ма-аллара, дерриге маьӀнаш санна. И ламазаш зе а дай, шайн дегӀан лаамаш хьалха а баьккха, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а бовзуш, дерриге эцу маьӀнаш санна лелаш хила болчарна АллахӀ Дала белла боккха кхерам хьовсийша, ша бусалба вежарий. Иштта хила болуш болнаш, «فسوف يلقون غيا», аьлла-кх, уьш ша дуьхьал кхетар бу хьуна, царна карор бу хьуна, шайн бекхам карор бу царна. «غيا» аьлча, цуьнан маьӀнаш даьхна, цуьнан маьӀнаш хӀун ду? Хьалхарниг, цуьнан маьӀнашха, ша шен дакъазалле кхочур ву иза, шен дакъазалла хир ю цуьнан, я цецвалар хир ду цуьнан, я доккха Ӏазап хир ду цуьнан, аьлла, иштта маьӀнаш даьхна цуьнан. Цхьаболу Ӏеламчу наха «غيا» аьлча, жоьжахатен чохь цхьа меттиг ю аьлла, жоьжахатен чохь бух бу иза аьлла. И жоьжахатен чохь долуш долу Ӏазап, эцу чохь уггар чӀогӀа Ӏазап хир ду. И дерриге жоьжахате а, аса АллахӀ Деле эцу меттигах ша ларъе бохуш, жоьжахате тӀехь, эцу меттигех ша ларъе бохуш Деле доьхуш хир ю. Иштта меттиг чу кхуьйсур бу аьлла, цхьаболу Ӏеламчу наха иштта маьӀна даьхна цуьнан. Муха хета шуна, бусалба вежарий, ламаз ца деш болчеран хьал муха хир ду аьлла хета шуна тӀаккха? Ламазан хьакъаш дӀа ца луш болчарна АллахӀ Дала хӀоккхул боккха кхерам белла хилча. Ай, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна ламазан хьакъаш дӀадала. Делахь а, и тайпа хӀума хьайгара даллахь а, тоба дан дезахь, АллахӀ Дала тоба де боху хьоьга, тӀаккха цу тӀехь догӀуш долу аятангахь тоба а дай, хьайн хьал нисдай, шений хьайний юкъахь долуш долу хьал нисдай, и ламазан хьал та а дай, хьайн дегӀан лаамаш хьайн букъ тӀехь дӀа а кхийсий, нисдо боху хьоьга АллахӀ Дала. ХӀун боху цо? «إلا من تاب», ша тоба динарг воцург. Ма къинхетам ю АллахӀ Дела. Даиманна вай тоба даре кхойкху-кх цо. Вай мух лелчи, вай ма гӀалат девлчи, вай ма тов лелчи, тӀаккха АллахӀ Дела вай тоба даре кхойкхуш ву. «إلا من تاب», тоба динарг воцург. Оцу балхах тоба динарг воцург, «وآمن», ша дилла ма-деззара ийман диллина, «وعمل صالحا», цӀена Ӏамал динарг воцург. Тоба де, хьайн хьал нисде боху хьоьга АллахӀ Дала. Амма хьо тоба а дина, хьо нисвелла, цул тӀаьхьа хьайн Ӏамал-Ӏибадат цӀанйина, и ламазехь долуш долу хӀумангахь хьо нисвелла, хьо дӀавахарчи, «فأولئك», уьш боху АллахӀ Дала, «يدخلون الجنة», ялсаманен чу гӀур бу уьш. Ялсаманен чу гӀур бу уьш, «ولا يظلمون شيئا», шайн цхьана хӀуманца шайна зулам а дийр дац царна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела нагахь санна и гӀалаташ хьайгахь хиллехь, иза ламазан хьакъаш кхачам боллуш ахь дӀалуш дацахь, нагахь санна и ламаз дан ма-деззара хьо деш вацахь, хьайн хьал нисде боху АллахӀ Дала, тоба а дай, хьайн ламаз нисдай, хьайн Ӏибадат цӀандай, шена тӀе а верза, тӀаккха ша гечдийр ду хьуна, тӀаккха ша а ялсаманен чу а вохуьйтур ву хьо боху. Цундела ламаз боху, кӀезиг боху бац иза. Ламаз дичхьанний бохуш дан дезаш дац и ламаз, и ламаз деза а дезаш. И ламаз хан ларъеш, и ламаз хан тӀееанчу хенахь, и ламаз дазделла доцуш. Вай хан тӀекхечи-кх вайна, ламаз дан деза-кх ас бохуш, и дазделла доцуш, муххале а, цуьнан совгӀат хьайна цхьа боккха дика бохам бинча, хьайн совгӀат хьаэца воьдуш санна, ламазангахь иштта хила везаш ву. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана балхо гӀайгӀане винчу хенахь, «بادر إلى الصلاة», ламазанга сихо йора цо боху. Ламазанга дӀахӀоттари, аьлла, и ламазанга дӀа а хӀоттина, и шен Делаца къамеле ма ваьллинехь, Делан элчанна паргӀато карайора боху. Иштта асхьабаш бара, иштта къематде кхаччалца вайна битина некъ бу иза, бусалба вежарий, хьайна тӀе бала беача, хьо гатвеллачу хенахь, хьо кӀадвеллачу хенахь, хьо гӀелвеллачу хенахь, хьо цхьана хӀумано гаттам бӀаьрзавинчу хенахь, ламазанга сихо елахь. И ламаз ду хьуна бакъдолуш, хьуна тӀе бала байбеш, хьан дог паргӀат доккхуш, доккха а, деза а, беркате а Ӏибадат ду хьуна иза. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала и ламаз дан ма-деззара динчарах дойла вай. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала и ламазан хьакъаш дӀаделлачарах дойла вай. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боданашкахь ламазаш деш, сужудаш, рукуӀаш деш, шен боданашкахь Ӏибадаташ дечарах дойла вай. Вай ламазангахь уггар даккхий гӀалаташ хӀун ду хьуна аьлча, бусалба вежарий, ламаз дечу замангахь ша дӀахӀотталца я телефон чохь, я цхьа хӀумаш кега а йой, я телевизор а хьоьжий, аьлла, хан тӀе ма кхаьччинехь сиха и хӀума дӀа а хададой, ламазанга дӀахӀоттар доккха гӀалат ду шуна. ХӀунда аьлча хьан ойла тӀе ца йоьрзу. Ламазанна хьан ойла тӀе еза, жима хан еза. Оцу балхана хаза жима охьа а хиъна, азан делахь, азан дина, нагахь санна хьо жамаӀатехь вацахь, цул тӀаьхьа хьайн къамат дина, хаза хьайн доӀа дина, хаза хьан ойла тӀе а ерзийна, верза везаш ву оцу ламазанга, тӀаккха тӀе йоьрзу ойла. Цул тӀаьхьа вай ламазангахь долу даккхий гӀалаташах ду шуна, сужудангахь тем ца бар, рукуӀангахь тем ца бар, къаьсттина шина сужудан юкъахь тем ца бар. ЧӀогӀа дукха ду шуна иза, иза дӀа чехволу, шехволий, ша шена хаа а ца хаьаш, шегара долуш гӀалат ду шуна, бусалба вежарий, цундела иза ламазангахь само ян еза, цуьнан хьакъаш кхочуш дан деза, цуьнан хенаш ларъян еза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала шен цӀена Ӏибадат динчарах дойла вай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала эш ламаз жамаӀатехь динчарах дойла вай. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала маьждигаш дукха дезачарах дойла вай. Маьждигашкахь Ӏибадат дар дукха дезачарах дойла вай. Ай бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала маьждигаш дезар бахьана долуш, ва маьждигашкахь Ӏибадаташ дукха дар бахьана долуш кхана догӀучу къематдийнахь шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀел дӀа а гулдойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.